A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux Tin Deic Douh nyei jauv-louc borqv jienv jiex daaih wuov nzunc wuov orqc. Mbuo gorngv taux ninh mbuo nyanc liuz biouv nqa'haav mangc gaax ninh mbuo buangh nyei sic hnangv naang gorngv nyei waac nyei fai? Jaa-ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo gorngv hnangv juv buatc ndiangx-gorn nor. Hnangv juv buatc ndiangx-gorn se haaix jangx benx waac-beiv. Da'faanh yie caux domh mienh maiv nangc horpc, nqa'haav domh mienh buatc yie mv baac hnangv mv buatc nor, mv coiv mv sic nyei, mv caux yie gorngv waac, mv mangc yie, mienh mienv nyei. Mbuo gorngv naaic ninh buatc yie mv baac hnangv juv buatc ndiangx-gorn nor, mv gunv mv goux nyei wuov nyungc wuov orqc. Juv buatc ndiangx-gorn ninh mv zeiz gorngv yie buatc ninh ziouc a'hneiv gau mingh taux fiau, ninh ziouc mingh taux hnomv fai mingh taux mangc fai yie wuov hietv dueiv lorqc, ninh mv zoux, ninh daaih buatc, ninh daaih buatc wuov hnangv, mv maaih haaix nyungc sic wuov nyungc wuov orqc. Naaiv mbuo gorngv taux hnangv juv buatc ndiangx-gorn nor. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dongh nzung ndaangc oc. Liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. Mangc faaux wuov ngaanc, domh zong laangh haic, buatc mbuonx njiec daaih, gomh jienv jaax-zorng, Njoux Ziouv haih zorng cuotv ziex nyungc ndiangx. Ndiangx-diangx ndiangx-yangh mbaih daaih, maiv fangx gengh puix duqv nzoih. Lungh ndiev yie zoih, ziouc zeiz cuotv zoih, maiv ninh nyei dorngx yiem. Yiem wuom fai mienh, yiem wuov ndaamv-lungh fai yiem ndau-benx, wuom liouc ndortv mbenc, gengh se nzuih haic. Naaiv ziouc zeiz daaih bun mbuo duqv mangc duqv Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Se gorngv sic maiv gaengh cuotv, naaiv norm ziangh hoc se benx mbuo maiv zuqc gamh nziex nyei ziangh hoc, mv zuqc nzauh, mv zuqc guaax hnyouv, maiv zuqc nyaiv nyei ziangh hoc. Sic maiv gaengh cuotv, mienh caux Tin-Hungh se benx horpc fim dongh eix horpc nyei, maiv maaih haaix nyungc a'hneiv njien-youh, mv maaih haaix nyungc daaih nqenx zuqc mbuo, mv maaih haaix nyungc daaih hoic zuqc mbuo. Saeng-kuv hieh zoi yaac caux mbuo mienh longx nyei, mv maaih haaix nyungc sic. Mv baac ih zanc mbuo mienh caux Tin-Hungh maiv horpc. Mbuo yietv caux Tin-Hungh mv horpc liuz, saeng-kuv hieh zoi caux mbuo mienh yaac maiv horpc. Zinh ndaangc loz-hnoi mienh zoqc, mbuo mienh aengx yiem mbong, yiem lomc, maaih deix yiem ndeic-liuh, maaih deix mingh saau lomc, zuqc jiepv maeqv, zuqc nda'maauh ngaatc, zuqc zangx zong, zuqc zangx mbietv, fai zuqc maaz ndiqv. Naaiv se lomc zaangc nyei ga'naaiv. Naang yaac haih nyorqv mbuo, gaengh biei lo haaix yaac haih danx mbuo, mueiz lo haaix, nziouv lo haaix yaac haih ngaatc mbuo. Nyungc-nyungc benx win-wangv nzengc. Mbuo mienh yietv jiez gorn zoux dorngc sic, zuiz ziouc bieqc daaih gunv jienv mbuo. Mbuo caux saeng-kuv hieh zoi yaac mv zeiz horpc nzengc. Mbuo ganh njungx daaih nyei juv mv baac zoux zoux haih ngaatc mbuo. Mbuo ganh nyei jai yaac haih daaih ding mbuo. Yiem biauv maaih ziex nyungc, maaih deix yungz maaz zuqc maaz ndiqv, zuqc ngongh zong, maaih deix ndortv, ndortv yiem wuov maaz nyei diqc daanx ndortv fai yiem ngongh nyei diqc daanx ndortv njiec daaih dopc zuqc mun nyei. Mbuo mienh yietv caux Ziouv maaih liuz sic, zuiz nqenx jienv mbuo, zoux bun mbuo caux nyungc-nyungc ga'naaiv ziang naaic benx win nzengc mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc benx mbuo nyei doic. Zinh ndaangc jiez gorn zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Ziouv bun hatc maaz mbuo mienh, heuc mbuo gunv yietc zungv nyei saeng-kuv, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, yiem ga'ndiev koiv nyei mbiauz, caux jienv yiem lomc nyei hieh zoih, mbuo gunv duqv njiec. Ih zanc mbuo zorqv dongh naaic norm hatc maaz dongh Ziouv bun mbuo daaih, mbuo zorqv dorh mingh jiu bun Ziouv nyei win-wangv, se geh mienv. Hieh guaiv mienv zorqv naaiv deix ga'naaiv mingh, zoux bun mbuo ziang naaic mv maaih hatc maaz gunv duqv njiec saeng-kuv hieh zoih, gunv duqv njiec naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv, gaengh gueiv lo haaix yaac haih hoic zuqc mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo mun. Mbuo mienh cingx daaih oix zuqc gamh nziex. Mbuo oix mingh lomc, oix mingh saau lomc, mbuo yaac zuqc gamh nziex jienv nzauh heix maaih haaix nyungc ga'naaiv haih hoic zuqc mbuo. Mbuo mingh mienh nyei biauv yaac nzauh heix mienh nyei juv ngaatc mbuo. Zoux haaix nyungc yaac gamh nziex jienv zoux, weic zuqc mbuo mv maaih naaiv norm hatc maaz. Hatc maaz mbuo zorqv patv ndortv mingh, Ziouv bun mbuo daaih heuc mbuo goux, heuc mbuo gunv, mv baac ih zanc mbuo ziang naaic mv haih gunv njiec aqv. Maaih ziex nyungc gunv njiec. Ih zanc maaih mienh gunv maaz, njaaux maaz, bun maaz haih yangh jauv, haih tiux, haih tor ga'naaiv. Mv baac oix zuqc hoqc daaih. Se gorngv meih mv hoqc, yiem la'guaih taux fatv maaz haih ndiqv meih, haih ndamc meih. Ninh yaac mv muangx meih. Meih za'gengh oix zuqc hoqc hnangv deix nor zoux, ndortv zinh nyaanh camv nyei cingx daaih haih hoqc duqv haih gunv duqv njiec maaz. Ngongh yaac mv zeiz mbuo nyei ngongh, mbuo la'guaih yiem faaux diqc daanx mingh geh, ninh yaac mv bun meih geh. Zangx meih la'guaih taux fatv mv duqv. Ziex nyungc ga'naaiv meih mingh fatv mv duqv weic zuqc mbuo maiv maaih hatc maaz gauh henv ninh, zoux bun ninh maiv gamh nziex mbuo. Nyungc baav ga'naaiv gauh faix mv baac mbuo haih gamh nziex nyei, weic zuqc ninh haih zoux bun mbuo mun. Naaiv se zuiz nyei gong-zinh, hoic zuqc mbuo ndongc naaiv nyei camv. Zinh ndaangc jiez gorn, Ziouv zeix ziangx nyungc-nyungc saeng-kuv dorh daaih bun Aa^ndam, bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, heuc ninh tengx cuotv mbuox. Ninh ziouc yietc nyungc yietc nyungc nyei tengx cuotv mbuox. Haaix nyungc ga'naaiv ninh cuotv haaix nyungc mbuox bun jienv, wuov nyungc ga'naaiv za'gengh oix zuqc heuc wuov nyungc mbuox. Naaiv norm ziangh hoc mv maaih haaix nyungc gaengh gueiv, mv maaih haaix nyungc saeng-kuv hoic zuqc mbuo mienh. Mbuo ganh nyei hmuangv doic mbuo yaac mv maaih haaix norm dorngx oix zuqc nzaeng jaax, weic zuqc norm ziangh hoc ninh nyei nqox yaac hnamv ninh nyei auv, ninh auv yaac za'gengh haih duqv ninh nqox hnamv, yaac za'gengh a'hneiv haic. Mv baac ih zanc tiuv mi'aqv. Dongh zinh ndaangc ninh gorngv, dongh naaiv aqv, mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Ih zanc mv zeiz aqv. Dongh naaiv dauh m'sieqv dorn aqv, yie cingx daaih zoux dorngc. Dongh Tin-Hungh ganh bun daaih mv dauh m'sieqv dorn bun yie zoux zuiz mi'aqv. Ninh guaix mi'aqv, ninh maiv a'hneiv, ninh qiex jiez, ninh maiv buangv hnyouv, ninh zorqv zuiz bienv daaih bun ninh auv ndaam jienv. Ninh auv cingx daaih aengx zorqv dorh mingh bienv bun naang ndaam jienv. Meih bienv bun yie, yie aengx bienv bun meih. Mv maaih haaix dauh za'gengh zien laengz dorngc. Mbuo mienh maaih liuz zuiz, mbuo hnamv nyei jauv ganh nyungc, hnamv nyei nyungc-nyungc weic beu mbuo ganh, taaih mbuo ganh, ceng mbuo ganh, zatv mienh njiec. Mv baac mbuo zoux nyei yietc zungv sic nyungc-nyungc zungv mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Ziouv naaic ninh gorngv liuz haaix joux waac, ninh za'gengh oix zuqc ei jienv zoux. Gorngv liuz ninh maiv haih tuix waac. Gorngv liuz maiv haih goiv yienc. Gorngv liuz mv haih gorngv oix zuqc aengx goiv dangh aqv, mv joux waac mv longc aqv, tiuv dangh ndaangc. Ziouv se mv zeiz nyungc mienh. Ninh gorngv haaix joux za'gengh dongh wuov joux. Mbuo mienh yietv dorngc liuz, naang yaac oix zuqc dingc zuiz. Liuz dingc zuiz nyei ziangh hoc, Ziouv nyei hnamv corc daaih ndaangc. Mbuo mienh corc maiv gaengh zuqc zioux, naang zuqc zioux ndaangc. Naang zuqc zioux liuz, Tin-Hungh cingx daaih bun laengz nyei ngaengc waac, laengz gorngv nqa'haav hingv oix maaih dauh Njoux Ziouv yiem m'sieqv dorn cuotv daaih caux naaiv diuh naang nyei zeiv-fun mborqv jaax. Mv baac nqa'haav laai m'sieqv dorn nyei zeiv-fun oix duqv hingh jiex. Meih mbuo oix zuqc hnangv nor sienx. Meih mbuo oix zuqc zuov jienv oc. Ih zanc maiv gaengh maaih, maiv gaengh taux, mv baac meih mbuo oix zuqc zuov, oix zuqc sienx, yaac oix zuqc muangx. Naaiv se Ziouv gorngv. Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo, yaac gorngv mbuox naang nqa'haav hingv nyei sic hnangv nor oc, oix hnangv nor cuotv daaih. Naaiv se benx hnamv baamh mienh nyei waac, korv-lienh baamh mienh nyei waac, liuz oix njoux baamh mienh biaux ndutv deic nyuoqc nyei jauv. Ziouv jaa-ndaangc mbenc ziangx bun mbuo mienh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz mbuo manc-manc aengx nqa'haav gorngv jienv mingh. Yie jangx zinh ndaangc dongh yie nyei maengc, zuqc mienv hnoi maaih lamh kaux dorngx. Dongh ih hnoi yie hiuv maaih Tin-Hungh haih tengx duqv yiem yie nyei hnyouv maaih baengh orn. Ih jaax nyei hnoi yie hiuv maaih Tin-Hungh tengx duqv yie nyei maengc baengh orn. Tov mienh muoz haiz liuz naaiv diuh nzung, ganh deix daaih sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Yie zoux Tin-Hungh hnamv mbuo yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv mienh muoz, laanh tengx laanh yiem mbuo nyei maengc, zoux Tin-Hungh hnamv mbuo nyei maengc. Yie gengh laengz zingh taux Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Dongh ih hnoi yie baaux naaiv diuh nzung, ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Yie tov Tin-Hungh hnamv mbuo yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv mienh muoz, laanh tengx laanh yiem mbuo nyei maengc, tov Tin-Hungh hnamv mbuo nyei maengc. Yie gengh laengz zingh taux Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Dongh ih hnoi yie baaux naaiv diuh nzung, ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux Zoux liuz zuiz nqa'haav mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc oix zuqc ndaam-dorng. Ziouv laengz liuz ngaengc waac, Ziouv aengx gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn. Mbuo mangc gaax Ziouv hnangv deix nor mbuox wuov dauh m'sieqv dorn. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Maaih sin nyei ziangh hoc yie oix jaa tipv bun meih kouv. Ndutv sin nyei ziangh hoc meih oix zuqc mun. Mv baac meih corc oix longc meih nyei nqox, meih nyei nqox yaac oix gunv jienv meih. Tin-Hungh mbuox m'sieqv dorn, Maaih sin Ziouv oix tipv bun meih jaa kouv. Mbuo lomh nzoih m'sieqv dorn doic aac, meih mbuo maaih jiex gu'nguaaz nyei mienh. Maaih gu'nguaaz faaux sin nyei ziangh hoc meih hanx gu'nguaaz meih jangx duqv nyei fai? Fai ih zanc mbuo dengh dengh maaih gu'nguaaz nyei fu'jueiv, dengh dengh hanx gu'nguaaz nyei mienh, kuh yiem nyei fai mbuo haiz kouv nyei zeiz nyei saah? Maaih gu'nguaaz faaux sin mbuo hanx gu'nguaaz daaih hnangv butv yietc norm domh wuonh baengc nor. Haaix zanc yaac haiz m'nqorngv mun, hnyouv ngunc, haiz oix lov, haiz deix haaix nyungc nziaaux yaac haiz oix pa'nganx. Zinh ndaangc mbuo oix nyanc nyei ga'naaiv, zinh ndaangc dongh mbuo haiz kuv haic nyei ga'naaiv, ih zanc siouc maiv duqv, nyanc maiv njiec, maiv oix nyanc. Maaih deix oix nyanc yaac nyanc maiv duqv. M'nqorngv mun, mongh longh, mienh caauv laih kuv mbuo haiz congx zuqc mbuo. Oix jiez sin yaac haiz kouv, mv maaih qaqv zaangv mbuo ganh nyei sin-sei. Oix mingh haaix yaac kouv, oix zoux haaix nyungc yaac kouv, tauv qiex yaac kuonx, sin yaac yuoqv, jorm yaac jorm, ziangh hnyangx liemh maiv zuqc homc suangx. Weic zuqc mbuo maaih guaax nyei ziangh hoc, mbuo nyei nziaamv, mbuo nyei gu'nyuoz nyei sin yietc zungv ninh tiuv nzengc daaih, ninh mv hnangv loz wuov nor. Maaih yietc dauh fu'jueiv faaux sin, corng jienv maa nyei ga'sie, corng jienv maa nyei mbungv, maa nyei jaaiv, corng jienv maa nyei sin zaangc nyei yietc zungv ga'naaiv, zoux bun mbuo nyei sin ziouc liemh zeih goiv yienc, liemh zeih tiuv jienv mingh. Maaih deix mv gaengh maaih guaax nyei ziangh hoc faix nyei, nyingv nyei, jaic nyei. Maaih liuz gu'nguaaz ziang naaic mborn mborn mokv mokv wuov, liuz dieh hnoi gunv zoux gunv junc. Maaih deix zoux sieqv nyei ziangh hoc buatc bieqc orv nyei maaih liuz gu'nguaaz jaic faix mingh yaac maaih. Yungz liuz gu'nguaaz buatc gox nzengc. Mbuo maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc Ziouv gorngv ninh oix tipv bun meih kouv. Naaiv se laaix mbuo oix doix-dekc, oix mbienv hnyouv, oix caux hieh guaiv mienv dongh diuc hnyouv nyei jauv, zoux bun mbuo laengz muangx naang nyei waac. Ih zanc Ziouv gorngv ninh oix tipv bun mbuo m'sieqv dorn maaih sin nyei ziangh hoc mbuo zuqc kouv. Maaih sin kouv corc mv gaengh gaux. Ndutv sin nyei ziangh hoc meih oix zuqc mun. Mbuo mv maaih haaix dauh m'sieqv dorn gorngv, Ov, yie mv lauh daaix ndutv sin aqv, mv lauh daaih daaix oix duqv gu'nguaaz, mbuo ziouc njien njien youh youh nyei yiem ndau cangx heix. Mbuo mv maaih zeiz nyei saah? Maaih faaux sin mbuo zungv nzauh jienv aqv. Nzauh heix jienv aqc duqv yungz, nzauh heix yungz mv cuotv, nzauh heix yungz duqv daaih dorh mv hlo, nzauh heix yungz duqv daaih aav dangh gu'nguaaz maaih maengc ziangh mbuo ganh yaac zuqc daic mv bei. Se gorngv mbuo maaih maengc ziangh nziex gu'nguaaz daic mv bei, fai duqv daaih gu'nguaaz nyei buoz-zaux nzoih mv nzoih ni, m'zing maengh fai m'normh zuqc niouv zuqc fai, buoz-ndoqv haaix ndau nzoih mv nzoih fai, jiex ndaangc biaa norm nyei fai, fai buoz-zaux mbai nyei fai, gu'nguaaz nyei nzuqc meih nquaqv nyei fai, mbietc nangv mbietc louc nyei fai, m'zing mbuov nyei fai, haaix nyungc mbuo yaac nzauh nzengc. Nzauh naaic corc mv gaux, mbuo oix zuqc aengx diev mun. Mv maaih haaix dauh njien njien youh youh nyei yungz gu'nguaaz. Haaix dauh yaac kouv jienv, gamh nziex jienv, nzauh jienv yungz, mv baac oix zuqc yungz. Ziouv gorngv laaix mbuo zoux mv ziangh horngh, mv muangx Ziouv nyei waac. Ih zanc meih duqv gu'nguaaz, meih ndutv sin, meih oix zuqc mun aqv. Maaih gu'nguaaz hanx gu'nguaaz kouv mv gaux, ndutv sin nyei ziangh hoc oix zuqc mun yaac corc mv gaengh gaux. Ging-Sou gorngv mv baac mbuo ziouc se aengx oix longc nqox nyei, zeiz mv zeiz? Mbuo m'sieqv dorn mbuo zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc, dongh wuov ih zanc mbuo gox deix mv baan orqc. Faix nyei ziangh hoc haaix domh mienh gorngv aqv, m'sieqv dorn naaic lai-jaaix maengc, m'sieqv dorn naaic nqa'haav hingv oix zuqc longc nqox, nqa'haav hingv oix zuqc cuotv gaengh, cuotv gaengh mingh caux ong-buoc maa-buoc mbuo yiem. Yiem nyei ziangh hoc oix zuqc mbuoqc ninh mbuo gunv, oix zouv hnaangx mbu'ziex yienv mbu'ziex korqv oix zuqc naaic dangh maa, oix zouv hnyungv lai oix zuqc naaic joux maa, hietv nzauv camv, hietv nzauv zoqc, fai mingh liangx mingh ndeic oix zuqc zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv deix nor oix zuqc naaic ninh mbuo. Dieh hnoi mbuo m'sieqv dorn oix zuqc aengx maaih gu'nguaaz, zuqc aengx yungz gu'nguaaz. Yungz gu'nguaaz ziangh hoc kouv nyei, mun nyei, dauh baav mienh yungz duqv gu'nguaaz hnangv maac wuov dauh bumv jienv za'naaic daic mi'aqv. Mbuo haiz jiex mv deix waac zeiz nyei saah? Zoux bun mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo zungv gamh nziex, hnangv deix nor haih maaih gu'nguaaz ni? Hnangv deix nor haih yungz duqv gu'nguaaz cuotv ni? Liuz aeqv, gamh nziex jienv yiem, nzauh heix jienv hnangv mienh nor, loz-hnoi mienh, ndie-sai mbuo yaac mv maaih. Mv maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo. Haaix dauh yungz gu'nguaaz daaih gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei ndeic, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv-nqaang fai biauv-ndiev, yiem norm ziuh gorn, yiem haaix norm haaix zungh ndiangx nyei ndiangx-ndiev mbuo yaac mv hiuv. Mv baac meih yaac yungz, yie yaac yungz, mv maaih haaix dauh haih tengx duqv haaix dauh. Mbuo hiuv duqv gorngv kouv nyei, mv baac mbuo daaih hiuv duqv gorngv hlo deix mbuo daaih oix zuqc longc nqox, oix zuqc maaih mbuo ganh nyei jaa, mbuo oix zuqc cuotv mingh caux m'jangc dorn yiem. Zeiz mv zeiz? Mbuo mv zeiz gorngv mv hiuv gorngv yungz gu'nguaaz kouv. Mbuo mv zeiz gorngv mv hiuv gorngv zoux mbuangz naaic kouv. Mbuo mv zeiz gorngv mv hiuv duqv gorngv, ov, hanx gu'nguaaz ndongc haaix kouv. Mienh gorngv mbuox mbuo ziex nzunc mi'aqv, mbuo hiuv nyei. Hanx gu'nguaaz kouv, maaih gu'nguaaz kouv, longc nqox daaih yaac kouv, dorh gu'nguaaz yaac kouv naaic. Mv baac mbuo daaih oix longc nyei ni. Maiv haih daaih gorngv haaix dauh mienh gorngv liuz, ov, hnangv naaic kouv haic, yie mv longc nqox aqv. Mv longc nqox mienh gorngv doqc nyei, benx sieqv gox sieqv korqv, mienh aengx gorngv mbuo. Hnangv naaic mbuo mienh kouv nyei, mbuo yaac laengz longc nyei weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh daaih zuqc hnangv nor longc nyei waac. Ging-Sou gorngv mv gunv mbuo ndongc haaix kouv mv baac mbuo ziouc se oix longc mbuo nyei nqox. Liuz maaih yietc nyungc, meih nyei nqox yaac oix gunv jienv meih. Hnangv deix nor yaac baac m'jangc dorn ninh daaih oix gunv meih. M'jangc dorn mv laengz bun meih gunv ninh lorqc. Hnangv haaix ninh yaac gunv meih. M'jangc dorn yiem biauv naaic ninh mbuo duqv benx bieiv zeiv. Ninh mbuo gunv mbuo, ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac baac yiem ninh mbuo gorngv. Haaix nyungc ninh mbuo oix gorngv hnangv haaix nor mbuo daaih zuqc ei jienv hnangv wuov nor zoux. Ninh mbuo gorngv mingh daaih oix zuqc mingh, ninh mbuo gorngv daaih daaih oix zuqc daaih. M'jangc dorn oix gunv jienv meih, mv baac meih ziouc se oix zuqc aengx longc, longc nqox, longc fu'jueiv, yietc zungv benx kouv nyei sic, mv baac mbuo ziouc se nyunc oix maaih. Naaiv se m'sieqv dorn oix zuqc ndaam-dorng. Zinh ndaangc jiez gorn ngaengc Tin-Hungh. Zinh ndaangc jiez gorn oix njien-youh, oix guai, oix maaih cong-mengh, oix hnangv Tin-Hungh nor se benx m'sieqv dorn. Naang nduov ninh, zoux bun ninh hnangv nor hnamv, liuz ninh cingx daaih aengx bun ninh nyei nqox caux ninh yietc jauv. Naang yaac maaih naang nyei zuqc dingc zuiz. M'sieqv dorn yaac maaih m'sieqv dorn nyei zuqc dingc zuiz. M'sieqv dorn nor, lengc jeiv kouv jiex se yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic, yiem mbuo ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev gauh kouv jiex. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, nzengc gorngv taux m'sieqv dorn se yiem mv deix dorngx nyei jauv gauh camv. Hnangv naaic m'jangc dorn ni, m'jangc dorn benx Ziouv zeix ndaangc wuov dauh mienh, benx Ziouv hatc ninh gorngv cin-maanc maiv dungx nyanc wuov zungh biouv wuov dauh mienh, benx Ziouv zeix ziangx ninh, a'hneiv haic ninh, bun ninh yiem naaic huingx gu'nyuoz goux fioux huingx, yaac bun ninh yiem naaic maaih biouv kuv nyei nyanc, maaih biangh nzueic nyei ndaang nyei, bun ninh hnomv, bun ninh yiem naaic mangc. Yaac aengx zeix saeng-kuv hieh zoih daaih bun ninh tengx cuotv mbuox, yaac zorqv hatc maaz jiu bun ninh, heuc ninh, meih oix zuqc gunv naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv. Nyungc-nyungc maaih maengc haih dongz nyei ga'naaiv, yie jiu bun meih, meih maaih hatc maaz gunv naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv. M'jangc dorn se dongh dauh mienh. Mv baac ih zanc m'jangc dorn zorqv hatc maaz bun naang mi'aqv, bun Saadaan jiex mienv liuz, mbuo zorqv naaiv diuh leiz patv ndortv liuz, mbuo ganh gamh nziex jienv yiem. Liuz ninh ganh yaac zuqc ndaam-dorng ziex nyungc nyei, ninh nyei buonc corc oix zuqc aengx gauh hniev. Liuz zioux nyei waac mingh gauh jangv ziex dangh mbuo m'sieqv dorn. M'jangc dorn benx lengc jeiv nyei mienh, benx Ziouv buatc jienv haic nyei mienh, mangc gaax Ziouv hnangv haaix nor dingc ninh nyei zuiz orqc. Mv baac korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih, bun meih baengh orn nyei yiem. Liuz dieh hnoi mbuo aengx buangh liuz maaih maanc aengx gorngv jiex oc. Tong jaa puix se a'hneiv. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000.